So welcome back again to my channel. It's Vio here. So today, I'm gonna continue my another reaction of Attack on Titan season 2, episode 5 and episode 9 today. So after the last two episodes, it was episode 3 and episode 4. There was some like some scene or some moment that getting me surprised, getting me shocked because I don't know that actually apa ya bisa dibilang kayak bikin aku kaget tuh lebih lebih tepatnya kayak gini sih. Ternyata banyak banget di squad atau trainee squadnya Eren itu tuh banyak yang jadi Titan shifter kayak gitu ya, lebih tepatnya Titan shifter gitu, jadi bisa ngerubah jadi bentuk Titan gitu. Especially ya setelah Eren gitu kan, terus kita ketemu sama Annie, terus kemarin I don't know if actually Ymir is actually a Titan shifter too. And kemarin tuh ada sekilas flashback tentang apa ya, tentang Reiner and Bertolt Pass. Jadi kalau nggak salah itu mereka itu pernah berhadapan sama Titan gitu dan hampir Reiner bisa hampir dibunuh atau dimakan sama Titan itu. Ternyata temennya itu si, aku lupa nama kemarin siapa, Falco atau siapa gitu, yang akhirnya dimakan sama Titan itu. Dan setelah ngelihat apa ya, setelah melihat perubahan atau transformasinya Ymir kemarin itu, kayaknya sih ya, kalau nggak salah aku pas ngeliat itu kayaknya yang ngemakan atau ngemakan temennya Reiner sama Bertolt itu adalah si Titan Ymir ini kayaknya sih. Dan aku nggak tahu kedepannya bakal seperti apa, dan setidaknya mungkin sekarang Ymir ini bakal ya membunuh semua Titan yang ada di sana dulu lah gitu ya. Penjelasannya mungkin nanti gitu ya, the explanation is later gitu, tapi yang jelas sekarang dia harus menumpaskan Titan-Titan yang ada di sini dulu gitu kan ya. So yeah, I wonder. So I don't know. Jadi terakhir juga kalau nggak salah ngebahas tentang keberadaan atau eksistensinya sebuah, katanya sih yang mengetahui semua ini, kata pendeta Nick itu ya, Price Nick itu. Jadi dia itu adalah salah satu trainee juga di squadnya Eren gitu kan. Yaitu adalah ternyata Krista gitu. Dan aku penasaran sih dengan apa yang dibilang Ymir sebelum dia berubah jadi Titan itu. Dia katanya ingat sama janji kita Krista yang di gunung. So I don't know, maybe this episode or episode 5 is basically tell us about the Ymir and Krista's past, or some kind of like a backstory of them maybe. Yeah, so yeah, we're gonna continue it. Let's go. Let's watch for episode 5 first. So yeah, let's go. One go. Or maybe, oh, in the snow. Or maybe my prediction is like the Krista, the Krista is actually the most important person. I bet this is maybe the scene when the backstory of this is maybe the part of their training before maybe they are graduate. Ini kayaknya sih apa ya, masih kayak waktu pas zaman masih training gitu ya, sebelum mereka lulus kayaknya sih. Ah, give up already?
kedinginan. Dia maksain buat ini ya. Two option. Oke. Atau kita bertiga yang bakal mati. Enggak, keduanya. Iya. Option ketiga. Ah. Hah? Horor. Jadi maksudnya lu pingin mati bareng sama si Daz gitu? Nah, itu dia. Borrowing things. Aduh. Buronan ya, maksudnya dia tuh rawan banget bakal di si Chancellor Nam. Aduh. Jadi dia dipaksa buat join training corps. Kayaknya kemauan dia sendiri sih, kayaknya bukan si Ymir itu diperintahin sama siapa gitu ya. Fake name. With this name? Hmm? Aduh, disuruh lemparin das ya ke situ. Jadi sebenarnya dia tuh belum sepenuhnya mati gitu ya, si Daz itu. Oh, yo.
langsung hilang. Menghilang. She is already back. Krista? Ymir? Oh, it's oke. Nah, Ymir udah sampai duluan sih kayaknya. Ya. Jadi mereka pergi. Ah. Dia berubah jadi Titan dulu terus diangkat sama dia. Kayaknya sih. I reveal the truth to you. So the time has come. Jadi pas waktu udah tiba kemarin tuh, pas dia berubah jadi Titan gitu kan. I shouldn't have been born at all. Aku dibenci oleh dunia yang ya. Dan aku ingin hidup demi diriku ya. Oh, that's it. Oi, oi, oi. What was that? I'm curious about their reaction actually. Tuh kan, flashback itu ternyata si Ymir itu iya bener, yang makan temennya mereka gitu. No. Ya ampun. Dia nggak sadar. She knows about the mystery of this world? I don't think so. Motifnya apa gitu ya, tujuannya ya? No. Kayaknya sih Ymir itu bukan pingin ini sih, bukan pingin menghancurkan manusia gitu ya. Tapi lebih tepatnya mungkin dia bakal membalas atau membantu orang yang no way. Eh.
Oh. Iya. Good job. Oh, she's even can speaking, talking. Dia bisa bicara bahkan. Uh. Yap. Yap. Oke. Masih adakah? Oh. Hey ugly. No way. Oh my god, they're still alive. Whatever her motive that he can or she can to be a titan, but this is just so sad. It's just so sad for me actually. Oh. God, please, please. Reinf- Reinforcement? Is that a vibe? Oh, it's Mikasa actually. Oh, they already arriving. Let's go. Let's go. Whoa, okay. Where is Ymir? No way! My name is Historia. Okay. No way. There is no way that she is already died. Enggak sih, aku yakin kalau dia udah meninggal. Ya mungkin istirahat atau apa gitu ya. That's for episode 5. So actually in this episode apa ya, kita melihat pertarungan antara Ymir gitu ya. Ymir mempertaruhkan harga dirinya dan membuang semua membuang semua apa tuh kerahasiaannya itu dan mempertunjukkan gitu ya kalau dia sebenarnya adalah Titan juga ya, bisa berubah menjadi Titan gitu, another Titan shifter like Eren and Annie. But I think we still don't know about his or her motive actually, but I think kayaknya sih dia tuh bukan berniat untuk jahat ngebunuh kehidupan manusia gitu ya. Maksudnya
lebih tepatnya mungkin memang takdir dia seperti itu, karena dia tidak disukai sama apa ya, manusia gitu ya. Jadi membuat dia itu apa ya, semacam kayak punya tujuan yang jelas kalau dia tuh ingin bunuh manusia, tapi kayaknya bukan untuk bunuh manusia, semua manusia gitulah ya. Jadi bukan untuk memusnahkan manusia, tapi lebih tepatnya hanya orang-orang tertentu saja gitu. I think mungkin lebih tepatnya kayak gitu sih arah pikirnya si Ymir itu ya. Jadi dia bakal menggunakan kekuatannya itu untuk yang sesuai dia pingin gitu, bunuh gitu bisa dibilang ya. Yeah, so that's for episode 5. We're gonna continue for the next episode, episode 9, episode 6. No? So yeah, just let's go. Okay, so welcome back again to my channel. It's Vio here, and finally we're going to reacting to Attack on Titan season 2 episode 6. After the last episode 5 is kind of like tell us about the promise between Krista, or maybe you can say Historia, because it's her real name, right? Historia and Ymir on the mountain, actually. So the promise, jadi janjinya itu adalah mereka bakal, jadi Ymir itu bakal hidup sesuai dengan demi dirinya sendiri, bukan demi orang lain gitu. Dan juga Krista itu bakal ngasih tahu nama aslinya dan hidup sebagai diri dia sendiri ya. Jadi dia tuh, Krista tuh sebenarnya bisa dibilang ternyata anaknya seorang apa ya, petinggi gitu ya, semacam kayak ratu atau penguasa di, aku nggak tahu sih di mana gitu kan. Tapi banyak yang tidak menginginkan Krista gitu, Historia. Jadi makanya dia dikirim ke sebuah gereja gitu, perkumpulan gereja, dan diganti namanya di sana. Dan dia dipaksa untuk apa ya, bisa dibilang dia dipaksa untuk join training corps gitu kan. Jadi bukan atas kemauan dia gitu. Jadi aku penasaran banget nih, kayaknya setelah ini berakhir dia bakal diinterogasi gitu ya, being interrogate by a survey corps, especially Hanji gitu kan ya, or Erwin maybe. So yeah, just let's see in this episode 9. Let's go. One go. A warrior. Oh, ngangkat si Ymir ya. Mm-mm. Historia race. Koma, waduh.
Oh iya, the first time when itu ya Ani ya. Ya pastilah. Mana ada jadi soldier itu mudah semuanya. Oh, come back home. Investigate your village ladder. Oh ya. Ya. Yo, ini kenapa nih berdua nih? Wait! What are you talking about actually, Rainer? Colossal and Armor Titan? Like, beneran itu? Wait! There's no funny. Oh, so actually these two actually join one errand to join with them to going back to the home, to their hometown. I mean, that's for real. Two graduates who came from the same place as her. Oh, jadi mereka sama-sama toh. Oh, jadi emang udah suspek duluan gitu ya. Sloppy and messy. Jadi kayaknya dari awal si Erwin juga udah curiga gitu, makanya dia selalu dikasih informasi yang salah tentang keberadaannya si Eren waktu pas lagi ini ya menjalankan formasi ekspedisi gitu.
they are actually come from the same place, same hometown. Jangan bilang itu memang perkampungannya Titan lagi, bisa dibilang a Titan villagers gitu mungkin ya. I don't remember. Oh, okay, so that time. Mm-mm. Bisa jadi dia ngebisikin si Ani waktu pas ditangkap sama si Ani gitu ya. Hmm. Nah lo, dia malah zong ya, kena zong. No way, I think there might be something happen. Don't tell me. He want to rampage into the Titan's form. Semua langsung pada waspada gitu karena ngeliat ke arah si Rainer nih. I'm still like didn't sure or like unsure about Rainer become a colossal Titan. Who know nothing about the world? I? Half as bastard? Yo. Tuh kan, regeneratif. Oh my god. My duty. Tuh Eren, di depan mata lu sendiri tuh. Oh. Oh. Oh my god.
Yo, yo. Oh my god. That's it. My god. No way. There is. Why they taking Ymir too? Ymir too? Kenapa dia ngambil Ymir juga? Mau melarikan diri terus ngebawa Ymir, terus ngebawa Eren. I know maybe their intention actually want to showing their hometown to Ymir and Eren, but I think this is not the right time. Kayaknya ini bukan waktu tepat deh kayaknya. Oh. My god, it was such a cliffhanger for me actually. Okay. Another big surprise for this episode. Another big surprise, another big reveal. Aduh, ini big reveal apa lagi ini, buset. Oke. Jadi dalamnya ini ternyata the culprit behind the destroyed of Wall Sigansina is actually these two Jadi Colossal and Armored Titans identity finally have been revealed. So actually they are Reiner and Bertolt. But sumpah, I'm gonna such a speechless right now. Sumpah speechless banget sumpah. I don't know. So awalnya tuh kan dia kayak pingin ngebawa Eren gitu kan ke ke kampungnya dia gitu kan, bisa dibilang. Terus tiba-tiba dia ngajak, terus tiba-tiba dia langsung kayak ngasih tahu ke Eren kalau sebenarnya kita berdua ini adalah Colossal and Armored Titan gitu. Maksudnya dia chill banget gitu ya ngasih tahu gitu kan. Tapi untung aja sebelumnya Survey Corps dan The Other Corps itu tuh udah tahu informasi tentang Reiner sama Bertolt ini tuh adalah sebenarnya Colossal and Armored Titan gitu. Jadi ternyata dia berasal dari tempat yang sama Annie gitu ya, hometownnya. Ini tuh sebenarnya hometown ini, kampung ini kampung Titan atau kampung bagaimana nih? Kayaknya mungkin kalau disebut kampung Titan bisa dibilang berarti ada kayak leadernya gitu kan, ada bosnya berarti. Nah aku penasaran, I wonder gitu, kira-kira ini siapa nih bosnya yang bisa merintahin semua Titan ini untuk berburu gitu ya maksudnya, atau memang itu kampungnya para Titan. I don't know too. Tapi intinya we got to see another trader from the trainee squad, Eren's trainee squad gitu ya. Jadi setelah Annie, Reiner, Bertolt terus Ymir, cuman Ymir itu masih kayak abu-abu sih, abu-abu gitu tentang itunya apa sih, penjelasannya gitu ya. So motifnya gitu. So kita bakal lanjut untuk episode selanjutnya. We're gonna continue for the next episode, the next 2 episode 7, episode 8. So that's for today. Thank you for watching. I'm really excited and curious too as well. So don't forget to like, comment below, subscribe my channel too. We're gonna continue in the next meeting. So thank you.